12 ҫул иртсен Раҫҫей чемпионӗ ята тавӑрчӗ. Чӑваш Енӗн регболла вылякансен пӗрлештернӗ ушкӑнӗ ҫӗршыв турнирӗнче ылтӑн кубок ҫӗнсе илчӗ. Спортсменсем Шупашкарта Чӑваш патшалӑх университечӗн спорт комплексӗнче тупӑшрӗҫ. Раҫҫейӗн 25-мӗш чемпионатӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫессишӗн ҫичӗ ушкӑн вӑй виҫрӗ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командишӗн ку ӑмӑрту уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах 20 ҫул каялла республикӑра регбол федерацийӗ йӗркеленнӗ. Мала тухас шанӑҫ пысӑк. Пирӗн питӗ пысӑк желани пур ҫӗнтерме, ҫӗнтерме, но вӑйӑ, вӑйӑ, конечно, кӑтартать, но эпир ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Ачасем тӑрӑшаҫ, ачасем хатӗрленнӗ. Калининградран команда килнӗ, Мускавран команда килнӗ. Лехипе танлаштарсан халӗ тата нумай регионсем Оренбург хутшӑнасшӑн, тепӗр ҫул, тепӗр ҫул вӗсем хӑйсем ҫине илесшӗн. А так уровень регбола ӳссе пырать. Шанӑҫа ентешсем тӳрре кӑларчӗҫ. Ахӑртнех, куракансем хавхалантарса тӑни пулӑшрӗ. Вӑйӑ епле иртнине вӗсем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Финалта чӑваш дружини Красноярск тӑрӑхӗнчи Рощинские медведи ушкӑнпа тытӑҫрӗ. Пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑнасем унччен пӗрре мар хӑпарнӑ. Ҫавна май тупӑшу калама ҫук хӗрӳ иртрӗ. Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнчи ентешӗсене Новосибирскран ҫитнӗ ушкӑн та пулӑшма тӑрӑшрӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр вӑл Раҫҫей чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Хальхинче вара бронза кубока та Мускавсене выляса ячӗ. Кӑмӑлӗ хуҫӑлнине финалта кӑтартма тӑрӑшни чутах тӳпелешӳ патне илсе ҫитермерӗ. Турнира йӗркелекенсем спортсменсене часах лӑплантарчӗҫ. Ӑнӑҫу ҫав-ҫавах пирӗн енче пулчӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ 12-10 шутпа ҫӗнтерчӗ. Эпир кашни кун, кашни вӑййа тухса эпир хамӑра кӑтартрӑмӑр. Чӑваш хӑвачӗ самый вӑйли иккене. Турнирӑн парне фончӗ сумлӑ, 600 000 тенкӗ. Ҫакӑн ҫуррине пирӗн республика команди тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вячеслав Ильин.